No tak, był fail, ale jest. Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Niklas, jest ze mną Bonkol. To ja. Tak, to jest Bonkol. I Będziemy Ironworks udawać, że of się Misery. Tak, znaczy ja akurat nie udaję, że się wczuwam. Ja jestem ciężko przestraszony, bo wiem jakie brzemię spoczywa na nas. Że jak teraz dedniemy, to następna szansa na połączenie wynosi mniej jak na szóstkę w totka. Albo... Abo. No. Ktoś tutaj, kto ty psujesz To ja. haki? Ja, bo ja nie mam takie Dobrze. pytanie, że nie muszę mieć w ogóle przedmiotu, wiesz? To jak Że to to tak? idzie... Hopy, to idzie tak długo... Ej, gościu cię gonił, nie widziałem. O kurwa, faktycznie! Czemu mnie? No, dlaczego? Kuźwa! Dostałam. Leża. No, ja cię spróbuję. Ej, w ogóle nas jest trzech. Okej. To jak oni sobie to wyobrażają, jak my mamy to zrobić? No właśnie nie wiem. Dobra, ja się szelonta jak ryba w sieci. On szuka haka, wiesz? Może mnie nie dotargo. Chyba nie No, dotarł cię. kurwa! Milimetr. Jak coś to go dej, czy on tam jest kaś. Nie, poleciał ode mnie. Na razie poszedł ode mnie. Widzę, idę do ciebie. Dobra, pobieg daleko, możesz lekko mnie ściągać. Dobra, dzięki, wydupiamy. Uciekaj tam na przodek, no. Ej, jeszcze do ale- przodu, jeszcze, bo ja tu Dobra, zepsułem hak. dobra. Ja ci tutaj uleczę. Tu i tu wróg. Dowej, za brzoza. Dobra. Czy to jest ta brzoza? To jest inkszo. To dobrze. Dobra, dzięki. Teroski tak. A ten już tam Ten go szlaga jakiś dostał. Polak. JK to jest, wiesz? Jest Korwin. Uwaga! Coś się dzieje złego. Ciśnienie w batach skoczyło. O. Widzę go, na przodku jest. Hasło: wilk w kurniku. Pawiany wchodzą na uciekamy. ściany. Czy tu jest w środku generator? Pod latarnią jest najciemniej. Dobra. Chodź. Teraz cała wiedza techniczna skupia się na tym jednym sprzęcie. O. Czekaj. Ja do szafy wchodzę! Udupił go. Idzie. Mam Powinien... nadzieję... Nie, chyba mnie nie zobaczy. A tyś był gdzie? Ja jestem w tym rogu, przy tej brzozie. Dobra. Nie zobaczy mnie, dobra. Czemu Ale ten on jest głupi, on się próbuje... Nie, No przecież my to są obok niego, bez sensu, nie? Ja... To teraz to już gówno. Za duże ryzyko. Zabójca chodzi. Łazi tam, Nie no, dzwoni. ja bym go spróbował. Ja? Kurde, no nie wiem, to bym musieli już lecieć. Łazi tam przy nim, rozdupia te barykady. Panie Klaus, wydupiony. Jojda tyłom. Jojda, nie ratuję go, bo to już nie ma sensu. No nie, ale nie wiem, czy my... No, nie głupie wiem, jest to czy tak, bo poradzimy. mamy silnik, jeden za dużo do zrobienia. To raz. Czas operacyjny też. Dosyć ubogi. Czas nielimitowany, także nie ma źle. Ty, może z czasem to ja mu wszystkie kurde haki rozwalę. No to dobra, rozwalaj, ja szukam silników. No. Jakby co, ja idę cały czas wzdłuż muru. Dobra, jest silnik. I brama jest przy nim. Jak pójdziesz dalej wzdłuż muru, to będzie. Dobra. Jeszcze połowa i hak rozwalę. Kuźwa! O! Macie? Goni mnie! Dostał. To pawian. Ajajaj.
Kuźwa. Widzę go. Ja go odgonię, wiesz? Wezmę go na siebie. Aaaa. Pinciulinges, dobra, widzę cię. Uff. No to nie wiem, no. Czy to ma sens? No nie, kurde zaś. Tak blisko. Ale to chyba... Nie, jeszcze żyje, dobra. Skrył się jakby co za mną, za murkiem. Tak? No, znaczy nie wiem czy tam dalej siedzi, czy on poleciał stamtąd. Za mną są takie ruiny domu i on tam wlazł i się zrobił niewidzialny. Kuźwa. Nie klaucznij się! Ciemia! Uwa! Nie! Czemuś ty to puścił? Nie puścił! Nie, a ja już cię ściągałem. No nie wiem czemu to się tak zrobiło. Kurde, i tu nie ma teraz włazu. No to teraz ja patrzę z nieba, A wiesz czemu nie ma włazu? bo Żeby nie był są właz, to silniki trzy- zrobione. trzy Dwa muszą trzeba być. przynajmniej. Nie, Dwa, trzy. dwa chyba. Mi się wydaje, że dwa. Po tym powinno być. Gdzie? Kurwa! Aś go zrobił. Zabozna. Kurde, Słyszałeś? no. Czekaj, bo mnie sam już pęko. Emocje mi pękają. Nie, tu musi być gdzieś klapa, ale to i tak mi nic nie daje. Ta klapa często jest przy tej budowli w środku. Na obrzeżach. Bo ona tak nie jest. Jest, idzie za mną, słyszysz? No. O kurwa. Rozdupio. Ło! Jak to? Dobra. Mi już jest gorko. Nie, nienawidzę tego. Przecież to już ja byłem po drugiej stronie, a on mimo wszystko tam załapało tą animację, wiesz? No. Nie doniesie, nie doniesie. Wydupisz. Ja pierdzielę, to jest walka o życie jak rzadko kiedy. Rzadko to już w majtach. Najgorsze jest to, że ją słyszę cały czas, nie? No. Że on tu pinkoli. Jest kupa time w kącie. Wyrzucić z nogawki. No. Ej, to do szafy i na cas. Może mu się znudzi. Nie. Muszę to zrobić. No bo bez tego to nie ma ani w ogóle szansy. No i teraz będzie klapa. Gówno Nie. nie ma.
Czyli to po 3 dopiero. Kurde, albo mi się bym dał se usznąć palca, że było To po może 2. jeszcze jedno. A może wcześniej to jakoś było, może to zmienili, nie wiem. Kurwa. Kurde, muszę... O, za tobą szlak. Oby. Tu Skobity. skrzynka jeszcze musi być, wiesz? Tyncas. Tu musi być skrzynka gdzieś. Widzę go, przede mną jest. Tam jest, z przodu. Kurde, nie ma tu skrzynki. Jest. Mam. Módl się, żeby była apteczka. Czuja latarka. No, Co było, latarka? ja. Kurwa. Wycuch. Jest za tobą. Ej, zmaterializował się, a była u ciebie muzyczka ta straszna? Ja, była. A tu u mnie nie było. Chciałem go wyciulać. Za blisko haka tu jest. Aha, tego ma rozwalonego. A idzie drugi raz jeszcze? Idzie, nieskończoność razu z niego uciekać, nie? Mhm. To czekaj, może się uda. Pa, będzie, wydupisz. Co to jest? Co to jest za walka? Może mu się zrobi słabo i już spenia. Dobra. Uff. Jest skrzynka. No, sytuacja napięta jak guma w batach. No. Co najmniej. Oby apteczka. Jest. Musi łazić kiedyś po blisku. Ale chyba na placu. Dobra, tą apteczką się nie uleczę nic. Ale w sumie latarką też gówno zrobię. No niby ja. I co teraz? Teraz pytanie, czy jest jeszcze jakiś silnik, co już jest ileś tam naprawiony. Bo ale chyba będzie. Ja jest taki. Sytuacja napięta jak plandeka na żuku. Kurwa. Zobaczył mnie, wiesz? Łup! On się wystraszył. Kurna, żeś to... Nie! No, może się jest... Zbugowało się coś. Ty, wiedziałeś to? Nie mogę się ruszyć. No. Jemu wydupiło mu pewnie Steam is offline. Tak, no, ja pierdolę. Ty, już żyja. Nie. No to cóż. Jak to rozsądzić? Czyli generalnie wygrałem. No, Nie przegrałem. w sumie tak.
Nie wiem, czy się teraz coś Czekamy jeszcze stanie. chwilę. Jak coś, to ja wigluję, wiesz? No. Może on zasłab tam przy kąpie. Ale... Nie, gra się coś zwiesiła, wiesz? Dobra, ja opuszczam. No to Ktoś musiał się... możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że 1-1. 1-1. Nawet bym powiedział, że tak Tak ukierunkowane ze na twoją... wskazaniem na Tak, nas. tak było. Tak.